in questo video che cazzo fai? mi intesta Gesù che cazzo fai? papà tutta che traia Oh! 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 Eze, dove sono andato? Eze, dove sono andato? Eze! Oh! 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 Questo altro è caduto a mornico! Oh! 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 Speriamo di non metterli nel culo in Cina! Nel suo culettino cinese! Oh! Oh, vese! Oh! Ho visto fare conti! Allegro ma non troppo o per niente allegro? C'era un brutto cartello cos'è questo cartello attenzione? E dove dovrei arrivare? Ma vaffanculo col cabbo Che glielo faccio? Ah è questa? Ecco dov'era Ho preso l'albero Ancora un altro albero ho preso Vese sto prendendo un po' troppi alberi Ancora un po' troppi alberi Cos'è sta roba? Ah? Vedi adesso mi sono Vedi? Vedi? Ingepporeto è ovunque Allora Kiko Andra che si taglia tutto Corto, un po' cortino, un gapino, un gaporeto. Un po' cortino, un po' cortino, un po' cortino, un po' cortino. Un po' cortino, un po' cortino, un po' cortino. Un po' cortino, un po' cortino. Un po' cortino, un po' cortino. Un po' cortino, un po' cortino, un po' cortino. Oh